Июниин 11-эй, 12-ой үдэрнүүдтэ Захааминай аймагай Мойһото һууринда «Уулын уладай уулзалга 2026» гэһэн хонгоодорнуудай угай ехэ удха шанартай уласхоорондын фестиваль үнгэрхэ. Тус нааданай түүхэ 2002 ондо Түнхэнэй аймагһаа эхи абажа, тэрэ гэһээр ёһо заншалаа, соёлоо, угайнгаа холбоо барисаа сахин хамгаалха шухала талмай болодог зандаа. Энэ хэмжээ ябуулга 2 жэлэй нэгэ удаа үнгэрхэдөө, уласай элдэб аймагуудһаа болон бусад можо нютагуудһаа хонгоодор угай зониие нэгэдүүлхэ зорилготойгоор үнгэргэгдэдэг. Онсо шэнжэниинь гэхэдэ, «Уулын уладай уулзалга» гэжэ юундэ нэрлэнэб гэхэдэ, нэн түрүүн тэрэл Аха, Түнхэн, Захаамин гээ нэгэдүүлһэн байна ха юм даа. Тиихэдэ гэбэшье баһа тэрэ Алайрайнгаа хонгоодорнууд тухай мартанагүйбди. Тэдэмнай энэ баһа нааданда ходо хабаадажа байдаг гээшэ. Фестивальнай ямаршье яһатаниие, ямаршье гарбалтаниие бултыень нэгэдүүлхэ зорилготой. Иишээ ерэхэ айлшадые ехэ баян, һонирхолтой программа хүлеэнэ. Элдэб зохёохы мүрысөөнүүд, дангина, үндэһэн барилдаагаар, һур харбалгаар, мүн лэ ангуушадай, адуушадай мүрысөөнүүд эмхидхэгдэхэ. Энээнһээ гадна фестивалиин үдэрнүүдтэ угай түүхэдэ болон соёлой уг баялиг сахин хамгаалгын асуудалнуудта зорюулагдаһан эрдэм шэнжэлгын хуралдаанууд үнгэрхөөр түсэблэгдэнэ. Даша Шархунаев, Буряад ТВ.